ni gobono harigetie kubika muswada bose bwe bunge Senate eri gukorera mu nchureria herichiko kubakonya abare gukonyora wense konyora ribagario kubaenia abamwabo ene banekero ebilia gitari irigoro boigo nigo Moscow Kongo harigetie kubika muswada onde urache kubarigereria abare mibeke mediane mono giechae konyora engeria yabo isaine okwana sense moya ense moya wodi abonyamatuta he bunge ya West Mugirango county yo ni gobono Konga gendreide kumwakira eko komoske Fred Matiangi asekanga yayo kuriye kirgo kyobora ibwense Fred Kirbo agotumanya senchira yobekirana Wana moja mo wikera abajumba abaminto bale koruese serikali yekoro kuuda muntu tajago tenga gachi te Nairobi ruta kama tenga mo support yo muswada bo Kongo mogei ekiara ni nwe moto jorete twenzi no bauda tani numo hete kwa igaba jumbe wose pick Bato buate sio muswada uyuete Ranko erari oveange Okona kukuboria kwa seneta wa kaunti ya Nyamira Okongo Omugeni. Anigago cha chinga kichinga chigendete gwetera amakongo asokwenia abamwabo ekero basirire anene goikera konya endimero eligwakana ebilia nyagitari eligokora omuchando yo nigo konga imukirige tambukero nakubika omuswada oyorabe kugosira abana inchi nanje nabegete bir bunge egotebanga umondekera iru nyagitari number 1 Otwajorega serikali nitolende make sure ngeka tokurwara amaliyo nali nyagitari togosira onye mondo itabwati bese omobero bwato ko mondo yoeniwo eserikali yakana ebiri yo abumo morena chinga kechio oboigo eliogosiria obokurumi na boigo goseria obotaka nige serikali ya boligwe gotoma chibesa gochia ase skuru tutune seneti ya Kenya twabekiro muswada tawote banga onye serikali yedete gokonyo muntu mutaka tigeto me fish onye gere 24 ya to me fish yonsi pi oche sukuru to manyo mwana yokana wakari ro fish ambaye yoko ni ke form white uchinda bi wamenya konyore chiri wibere ka chiri wibere me fish gere 24 ejinzi lo koya Asense Mende ni gaboli omugabana wa county ya Nyamira Amos Nyalibo wikirania amagendero ase county yo kubwatikana nenengo egosoa aroro tayo muna abamenta chibesa gocha Nyamira konyo mugabana kunya batabanga seneta karago kwana ngushigo kolegas narakire metinye toto kone gocha kwa January jiwote na awate bile chinarete nere digacha to tenga chibase chirio kongo mugeni aretete na begete para pale engitie mwamu ya chire Nyamira oda abodo kolegas chegabire Ekarona chirete nerato erese ngakiakorire gas abunaro magoso nabo kwegerera abalemi nigagania eserikali kubekera abalemi bekemerigie cha ekibesa ensemo ili kubakana kubwatikana ne bonus enke eyo banyora oshimiwo korokupita munya na etete Nyamira agaida chikaunti chinyinge akareta reforms che tutara igese chi director tutara itokobolio mushimiwo William Ruto nga onya gakobekera abalimi bemesie waewe bilioni yemo na milioni 170 wachiwaka none bonus uno amagolie mesie abeire bobe nturende ndora baewe checha enere motion toji kobeka bunge tobolinga ntwe una abantu banyamira nkitotara abekerwa chibesa ese ekemeri yecha na intotonya walewe sabana abantu bemesi bakoreki banyorire nonya nabo nigaboli abamenyi bensemeyo gosira Dr. Fred Matiangi asiganga yae yokoligia ekirgo kyobora ibwense Tani president korwa Tani waronge Mbayenga bata yetengo mwana yitokoro ku Dr. Fred yokengo Matiangi asimo Kerubo Frida Ensoko TV